Azul fell-awen, wid i ɣ-d-ittwalin, niqal ur nebɣi ara ad nehder fell-as, maca nwala aṭas i yeṭṭuqqet umeslay fell-as. Tamsalt-nni, twalam, Rabeḥ Asma ixdem tameɣra di Lille, anda truḥ yiwet teqbaylit s wannay aqbayli, yeḥbes lgala, tameɣra-nni-ines, ini-as acu i s-yenna, yuɣal aṭas i furṣen tagnit-nni i wakken ad tt-sqeflen daɣen lwiḥda lwaṭaniya, taggara i taggara. D anect i yeǧǧan ahat même Rabeḥ Asma di lḥers, anda hedren-d fell-as yakk akkaki, ula d irgazen n tsertit izzayriyen, ur ǧǧin hedren-d ɣef tmettant-agi n Yiqbayliyen, hedren-d fell-as. Ihi, mi nwala annect-nni iṭṭuqqet umeslay fell-as, hedren-d yakk fell-as iɣmisen, imawlan n les médias, n tɣamsa, hedren fell-as, les chroniqueurs. Nenna-yas ihi, wacu nekni n TQ5 ur nhedder ara fell-as? D acu i ɣ-iǧǧan nessawel-as i tin i yellan deffir n tedyant-agi, d ssebba n tedyant-agi, d Massa Malika Urzik, mi qqaren Tanina, i yettidiren di Roubaix, d nettat ay yilin d tanebgit-inu. Ass-agi ad s-iniɣ i Malika, azul fell-am. Azul fell-ak a Dda Racid, azul i kra n win i d-yesmeḥsisen, ama d argaz ama d tameṭṭut. Lɣaci yakk ssnen tura Malika, meɛna ur tecin ara isem n twacult-is, Urzig, teqqaren-as ɛni Tanina, tettidir di Roubaix. Wi yufan, Malika, uqbel ad d-nemmeslay ɣef temsalt-nni i d-yeḍran yid-m d Rabeḥ Asma, a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ anta-tt Malika, akka s tewzel. Alors, Malika tlul di Fransa, après l'âge de 7 snin, wwiɣ baba ar tmurt, donc nɛac dinna di tmurt 33 iseggasen di Wagnun. Ihi, tuɣaleḍ ar Fransa melmi? 96. Mi akken kan di temrawt-nni taberkant, la décennie noire-nni, tuɣal. Ouais, ouais. Walaɣ kra akka kem-id-iwwin d tanebgit, tettmeslayeḍ mliḥ taɛrabt, acku telliḍ d taselmadt n taɛrabt waqila di Lezzayer. Akka. Ur ttmeslayeɣ ara mliḥ taɛrabt, oui, sseɣreɣ taɛrabt 13 n sna, ad kan qqaren tamsalt n weɣrum. Parce que normalement, d taṛumit ara sseɣreɣ, mais bon, ilaq win yesɛan tamusni, donc qqimeɣ di taɛrabt-nni. Mais maca Malika tetturebba di Fransa, ma d 7 snin, 7 iseggasen, dɣa truḥ ɣer tmurt. Amek tlemdeḍ taɛrabt, neɣ tkecmeḍ aɣerbaz n Lezzayer, waqila tkecmeḍ? Ɣriɣ lakul n Lezzayer, taɛrabt akked tṛumit. Bon, taṛumit lliɣ déjà ssneɣ tameslayt akken iwata. Donc, mi tt-ɣriɣ dinna, ur sɛiɣ ara uguren. Ma d taɛrabt, yewɛer, yewɛer xaṭer déjà ilaq ad ḥefḍeɣ taqbaylit, xaṭer mi newweḍ ar dinna, ur nessin ara taqbaylit, ur nessin ara taɛrabt, ur neẓri ara d acu-t. Lliɣ ttmeslayeɣ deg uxxam s tṛumit akked weltma tameqqrant i yellan lmuḍeɛ n yemma-tneɣ. Yemma tettmeslay taqbaylit, mais di leɛmer-is tefhima. Donc dinna, ma d-tiniḍ un enfant ad tceggɛeḍ akkenni ar tmurt neɣ ad t-tawiḍ ar tmurt, ad d-iɛawed kullec s wadda. Donc di lakul i ḥefḍeɣ taɛrabt-nni, puis deg uxxam neɣ taddart ḥefḍeɣ taqbaylit. D'accord. 7 iseggasen di leɛmer, mi truḥeḍ, kem-yewwi baba-m ar tmurt. Ok. Ouais. Acu useggas, di tallit-nni n Bumedyen, neɣ n Cadli, neɣ? Oui, necfa-d mliḥ, tallit n Bumedyen, tallit n Bumedyen, nekk cfiɣ-as-d mliḥ, xaṭer déjà mi wwḍeɣ ɣer CEM dinna di Tadmayt, ɣriɣ di Tadmayt CEM Bunatan, amek i s-qqaren, Teḥdayin. Dinna en 76 i yebda l'arabisation. Nekkni, quand même, nekkini d widak i yellan yid-i, nella neɣra bilingue. Mi newweḍ ar dinna, en 76, bdan-d awal-agi, l'arabisation. Donc, dinna i nefhem taswiɛt belli la wid yeqqaren kan kullec s taɛrabt, la wid yeqqaren s tṛumit s taɛrabt. Nekkini lliɣ i la génération-nni bilingue. Ah, d'accord. Txedmeḍ tasnawit dinna, tasnawit, le lycée? Tasnawit. Ur xdimeɣ ara le lycée, non. Ruḥeɣ kan collège. Wwiɣ-d la seconde, et puis ulac amkan. Yerna ilaq tamusni, d ayen i akka qqaren, amek qqaren, l'esprit-agi, ma yella tesɛiḍ leɛqel, win atan, win yettḥewwisen ɣef tidet, yettḥewwisen ɣef lḥeqq, di temẓi déjà i d-yebda, mačči, voilà, xaṭer tella l'injustice, tella l'injustice, ma twaliḍ wiyaḍ akk li zemren ad ɣren, xaṭer sɛan lǧiha, sɛan ibabaten yesɛan tamusni, Nekkini, bon, voilà, qqimeɣ deg uxxam aseggas, umbeɛd nnan-iyi-d, "Yya ad tesɣreḍ." Ruḥeɣ ad sɣreɣ s taɛrabt. Voilà. Tesɛiḍ le diplôme bac ad tesɣreḍ taɛrabt, neɣ txedmeḍ Ur sɛiɣ ara le diplôme. Non, directement sur le terrain. Ah oui. Ur sɛeddaɣ ara même pas un stage neɣ une formation i wakken ad sɣreɣ. Yella-d umkan, ḥwaǧen tacixet neɣ ticixtin. Nnan-iyi-d, "Ma tebɣiḍ ad d-taseḍ ad tesɣreḍ," le directeur n taddart-nneɣ, nniɣ-as, "Y a pas de problème," donc ruḥ ad sɣreɣ. Déjà, i taddart-nneɣ, balak ahat nella kan tlata tcixtin. C'était très, très nouveau, yeɛni d lḥaǧa tajdidt, parce que ur llint ara aṭas teḥdayin i yeɣran. Mačči aṭas. Donc, c'était vraiment lḥaǧa tajdidt, ilaq ad, ouais, c'est, amek qqaren, c'est un combat. C'est un combat bac akken ad tekkiḍ, ad tesbaneḍ iman-ik di la société. Di 96, tuɣaleḍ tusiḍ-d ar Fransa, truḥeḍ anda akkenni i telliḍ zik, di Roubaix, neɣ s anga truḥeḍ dinna? Ouais, uɣaleɣ-d ar Roubaix parce que dagi i yella baba, donc ruḥeɣ-d ar ɣur-s. Mi d-tusiḍ ar Fransa, tḥerkeḍ di leɛmer, tkecmeḍ, amek i tkecmeḍ s anda n tsertit, wala txedmeḍ lpulitik, neɣ ala? C'est-à-dire, di tmurt déjà, les années 80, mi netbeɛ akk, yeɛni, amek qqaren, l'événement-nni, dinna i tekcem, yeɛni, vraiment tikti-agi, bɣiɣ ad ttekkiɣ, bɣiɣ ad naɣeɣ, akken qqaren, deg unnar. Bon, ur tefki ara teswiɛt, ur tefki ara teswiɛt dinna di tmurt, parce que c'est mačči d ayen isehlen i tmeṭṭut ad tekcem ar tsertit, neɣ, voilà, ad t'engager di la politique. Mais d ussan-nni i yeskecmen deg uqerruy-iw annect-agi. Mi d-wwḍeɣ ɣer dagi ar Roubaix, ur sliɣ ara aṭas, yeɛni, vraiment, s le MAK, hein, kan akka, d Ḥamid Gerrab i yi-d-yufan deg yiwet tmeɣra, medden ceṭṭḥen, akka qqaren, zehhun, netta ihedder-iyi-d ɣef le MAK. Donc, yenna-yi-d, "Bɣiɣ lukan ad tettekkiḍ yid-neɣ, walaɣ tḥemmleḍ mliḥ ad thedreḍ ɣef teqbaylit." Bon, yettwali di Facebook, tikwal ketbeɣ-d ɣef teqbaylit, xaṭer cuddeɣ mliḥ, mliḥ ar ɣur-s. Dinna imar i kecmeɣ deg unnar-agi, et puis yeɛǧeb-iyi mliḥ, parce que ufiɣ-d amennuɣ ɣef teqbaylit d azref-nneɣ, d azref-nneɣ, imi d taqbaylit i lliɣ, imi, voilà, lejdud-nneɣ d Leqbayel, d ayen i yi-yessawḍen ar wayagi. Ḥamid Ɣarab d win i yellan akka tura deg yimni n Aqbayli, neɣ le Parlement kabyle. Le président de la coordination de Lille, d netta i yeṭṭfen akk le Nord. D'ailleurs, tura waqila d netta le président du Parlement, hein, puisque yeǧǧa wiyaḍ deg umkan-is. Mais voilà, sliɣ, c'est-à-dire, ur nesli ara mliḥ, yeɛni, s le MAK dagi di Fransa, ur t-id-ttaddren ara aṭas, xaṭer ur nesɛi ara les médias, malheureusement, d-heddren fell-as, d acu-t. Mais heureusement, yella akka qqaren de bouche à oreille, hein, mi nettemyager akkagi. Asmi d-yessefhem d acu-t, d amennuɣ ɣef teqbaylit. Bon, Dda Ferḥat, nessen-it aṭas, abada di les années 80, nessen-it mliḥ, ama s tuɣac-is, ama s umennuɣ-is i yellan di tmurt. Ntabaɛ-it, ntabaɛ-it aṭas. Il y a aussi daɣen Meɛtub Lwennas, fell-as talwit, kif kif daɣen, leɣna-nni i yettɣenni akkenni, donc ssakayen-aɣ-d, ssakayen-d la jeunesse-nneɣ. D acu-nni vraiment i d-ixelqen deg-neɣ, neɣ amek ad d-nini, d-isemɣin deg-neɣ amennuɣ-agi. Akka. Tura ad nuɣal ar temsalt ɣef i m-d-sawleɣ, temsalt Rabeḥ Asma, ixeddem tameɣra di Lille waqila, truḥ ad t-id-twaliḍ, a wi yufan ad teḥkuḍ amek i d-teḍra temsalt-nni, tuɣal heddren-d akk fell-asen yiɣmisen n Lezzayer, tilivizyuwat, les chroniqueurs, les journalistes, ɣas ugad Aɛraben ur ssinen ara la chanson kabyle, ladɣa udem n Rabeḥ Asma, uɣalen ssnen tura, ssnen-t yakk. Acu ad d-iniɣ nekkini, am teqbayliyin nniḍen, Leqbayel nniḍen, n Rabeḥ Asma nḥemmel-it, nḥemmel-it d acennay, yeɣna s teqbaylit. Abada anda i icennu ɣef umennuɣ ɣef teqbaylit, ma d-yeqqar ay igudar, wissen ma tecfam, neɣ yettɣenni-d ɣef la Soummam, neɣ yettɣenni-d, xaṭer tella yiwet tallit anda i yettɣenni ɣef tayri, ba, win yellan imeẓẓi yettabaɛ tayri, ulac uɣilif. Umbeɛd asmi yettɣenni ɣef umennuɣ n teqbaylit, am akken ɣennan ukli aṭas icennayen ɣef umennuɣ-agi n teqbaylit, ɣef, ma d-iniḍ laṣel-nneɣ, ntabaɛ-iten, nḥemmel-iten, xaṭer jebbden-aɣ-d ar ɣur-sen, en plus ssakayen-aɣ. Donc, Rabeḥ Asma, le côté-agi n winat umennuɣ i yi-ijebden ar ɣur-s, swayes ḥemmleɣ tuɣac-is. Xaṭer à un certain âge, nɛedda i tallit-nni n tayri, donc nḥemmel ayen nniḍen, nebɣa akken neḥrura i wakken ad nennaɣ ɣef teqbaylit. D acu i yi-yessawḍen, yusa-d déjà dans le Nord, mais ur ruḥeɣ ara ad t-id-ẓreɣ, tikkelt-agi nniɣ-as tiens, nniɣ-as, dagi kan i yeqreb, ad ruḥeɣ ad t-id-ẓreɣ. S tin n lɛezza, s tin n lɛezza, yeɛziz fell-aneɣ, d aqbayli, icennu akken ilha, Leqbayel sulint, voilà, ma d-tiniḍ d gma, ruḥeɣ ad t-id-ẓreɣ, mačči s kra, ur d-heggaɣ ara, yeɛni, acu ara xedmeɣ deg uqerruy-iw neɣ acu, bon, imar mi d-iɣenna, isem-is akken, ay aḍu ihuzzen izemran, akken qqaren, mačči d izemran kan i ihuzz, ihuzz ulawen akk Leqbayel, ihuzz, nekk ihuzz-d ul-iw, kra d-ixleq Rebbi d taqbaylit deg-i, ihuzz-it-id. Donc, dinna, puisque lliɣ sɛiɣ annay aqbayli di ṣṣak-iw, yernu ur ẓriɣ ara d acu wuɣur yettekki netta, ma ɣer teqbaylit neɣ ɣer Lezzayer, u di leɛmer i d-yesban akkagi, ur ǧeɛleɣ ara, yeɛni, vraiment, ad s-xedmeɣ annect-nni. Mačči s kra, xaṭer aṭas i s-iqqaren d lmak i tt-iceggɛen, non, jamais de la vie. Kkseɣ-d annay-nni, huzzeɣ-t, c'est parce que, amek qqaren, s zzux. Ma yili twalaḍ lḥaǧa yeɣlayen fell-ak, d taqbaylit, d aqbayli i yettɣennin, mačči, voilà, mačči d aberrani nneɣ. Il nous appartient. Donc, s lferḥ i d-huzzeɣ annay-nni. Ur ǧeɛleɣ ara, amek qqaren, ad t-ɛewqeɣ s yis. Yeɛni, vraiment, hein, c'est, xaṭer même nekkini, après, j'étais surprise, nniɣ-as amek iḥbes taɣect i wakken ad d-yini, kkes le drapeau-nni, neɣ ruḥ ad txedmeḍ la politique deg uxxam-ik, mačči dagi. A gma, drapeau-nni, kkes kan drapeau-nni. Vive l'Algérie, mmuten fell-as yergazen. Mačči politique, mačči dagi. Non, dagi, on est apolitique, dagi. Tamurt-nneɣ, on est apolitique. Nḥemmel Lezzayer, tamurt-nneɣ. Ɛzizet fell-aneɣ, mmuten yergazen fell-as. Ur teḥwiǧ ara ad nruḥ. Voilà. One, two, three. One, two, three. Mmuten yergazen ɣef tmurt-nneɣ. Mačči ad nḥewwes ara ad nebḍu. Ad naf iman-nneɣ deg lǧenna. Iɛdawen d ayagi ad ttɛassan, ad ttɛassan ad tḥeṭṭeq. D ayagi. Nekni ad ḥesseɣ lxeṭṭaq-nni, ad ḥesseɣ tamurt, ulac, ur tt-yebḍu. Ad d-nini d tallit n Ɛmer Kubi, d tallit n Dda Ferḥat, d tallit n Ccix Lḥesnawi, voilà, nekkni netturebba deg la chaîne 2. Di leɛmer icebba-yi Rebbi i d-kkreɣ ṣṣbeḥ ur d-ufiɣ ara la chaîne 2 tecɛel. Xaṭer la weltma tameqqrant fell-as talwit, tḥemmel mliḥ taqbaylit bac ad tt-telmed. Donc, d annect-nni i ɣ-issawḍen armi tekcem deg-neɣ tayri n teqbaylit. Je dis bien tayri parce que c'est l'amour propre de notre langue, akken qqaren. Et puis, bien sûr, hein, la société trebba-yaɣ-d daɣen s wayagi, ma nruḥ ar wurar, tilawin ttɣennint, s wacu ttɣennint? S teqbaylit. Je dénigre pas, hein, qqareɣ-d, smeḥsiseɣ ula di cceɛbi, ama d irgazen, ama d tilawin. Mais taqbaylit, d tagi i yufraren akka qqaren, d tagi i nḥemmel mliḥ, xaṭer d tutlayt-nneɣ. Donc, nekkini ur rǧiɣ ara Rabeḥ Asma ad yeḥbes, neɣ ad yi-d-yini awal-nni. Xaṭer llan wannayen nniḍen, mi ara n-twaliḍ di les galas, annay n Lezzayer, neɣ annay n Palestine, kul yiwen acu d-yettawi, ceṭṭḥen yis, di leɛmer i ddunit yella win i sen-yennan ayɣer. Xaṭer justement, netta ur d-yesban ara iman-is d acu-t. Ma d-nini d Mḥend Uffir, neɣ d Mḥend ur nefri, donc, balak ur rǧin ara lɛibad annect-nni. Mais nekkini dayen, c'est parce que ttawiɣ-t di ṣṣak-iw, melmi akka qqaren tella une occasion, ad t-id-sbaneɣ, ferḥeɣ yis, xaṭer d annay aqbayli, d win i d-ilulen di la Kabylie. Donc, ur ǧǧaleɣ ara ad tili tedyant am tagi. Kemmel ɣef leḥsab-im, a Malika, ahat imi d taswiɛt-agi yeḥma useqqi, tagi ɣef temsalt-agi n tmurt n Leqbayel, ladɣa la déclaration-agi n l'indépendance de la Kabylie. Est-ce que yukan tameɣra-agi teḍra-d uqbel 2021, Rabeḥ Asma ad iwali le drapeau, ad d-yini Kabyle, ad iwali, ad d-yini lehdur am igad-nni. Xaṭer nwala zik Rabeḥ Asma, inaẓuren nniḍen, Zeddak Mulud, Mengellat, Yidir, twaliḍ drapeau kabyle à côté drapeau amazigh, y a pas de problème. Jamais nnan-d lḥaǧa. Mais tagi, est-ce que c'est taswiɛt-agi ideg nella i yeǧǧan Rabeḥ Asma ad d-yini acu i d-yenna? Oui, d taswiɛt-agi ideg nella, xaṭer ma twalim lehdur-is, yeqqar-d ad ɣ-d-uqmem lmacakil. Ad ɣ-d-uqmem daɣen lmacakil. Donc, bien sûr, yugad. Akka s-qqaren yiwen maɛdur, wiyaḍ lḥeqq-is. Yugad, mais nekk ǧǧaleɣ, puisque Fransa i yettili, Fransa i yella, eh ben, xas ad yagad, normalement, lukan axir iqqen iẓri-s, ulac wi iwalan, ad yerr iman-is ur t-iwala ara, et puis ad iɣenni. Mais cukkeɣ la réaction i yesɛa, parce que llan wid, llan le consulat dinna. Ilaq ad teẓrem dagi, enfin, di le Nord surtout, ulac anda tella tmeɣra, ulac le consulat. Llan wigad i iḥebsen le gala-nsen, parce que ḥettmen-as, nnan-as, voilà, ad d-asen inebgawen le consulat d'Algérie, ben, nnan-as, c'est pas la peine. Nekk i yi-ttawit ara le consulat, mačči d nutni i ixellṣen la salle, d nekkini i ixellṣen la salle, nekk ara iɣennin, sɛiɣ mon public, mais sen-ḥettmen annect-agi, ben, ils ont, voilà, ils ont annulé la salle-nni. Tsemma tuɣal am akken s ddreɛ. Anda tella yella Leqbayel ara iɣennin, ilaq ad ḥeḍren, yerna, bon, wwḍen armi ula d annay tura, ad k-tekksen, ad k-inin, xaṭer il faut savoir, nekkini tekkes-iyi-t la responsable de la salle, neɣ d acu-tt, tusa-d deffir-i ur tt-walaɣ ara, tejleq-iyi-t, tewwi-t. Tebɛeɣ-tt akkenni. C'est une Française ? C'est une Française ? Non, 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 je pense pas que c'est une Française, non. Leḥsab amek akken i tettmeslay, c'est pas une Française. De toute façon, ad uɣaleɣ ad tt-skefleɣ d anta-tt, nnan-iyi-d nessen-itt. Tejleq-iyi-t, nniɣ-as err-iyi-d drapeau-nu, tebɛeɣ-tt akkenni. Tenna-k ad m-t-id-rreɣ une fois teffɣeḍ. Nek mi ara teffɣeḍ. Umbeɛd ulin-d, bien sûr, les agents de sécurité ugaden, ma yella d asxerba, asxerba. Nniɣ-asen, écoutez, nniɣ-as, ulac acu d-wwiɣ, d annay kan i d-wwiɣ, nniɣ-as, je veux mon drapeau, c'est tout. Ad ruḥeɣ ad qqimeɣ, wa nkemmel tameɣra amzun ur ḍrint. Mais tugi ad t-id-terr, tugi ad t-id-terr. Bon, ffɣeɣ akken ciṭuḥ dans le couloir-nni, parce que, bien sûr, xelɛeɣ di la réaction-nni i xedmen akkenni. Ufiɣ-d dinna yiwen costume cravate i d-iqqar, madame, sers iman-im, ur txeddmeḍ ara dagi de la politique, mačči dagi ara txedmeḍ ta révolution, nniɣ-as, amek annay aqbayli ad ixdem la révolution? Nniɣ-as, lukan d win n Lezzayer neɣ d win n Palestine i d-wwiɣ, ay aḍar ad txedmem annect-agi. Donc, isusem, isusem, yewqeɛ acu ad d-yini, xaṭer déjà zeɛfeɣ. Iɣaḍ-iyi lḥal, yani, vraiment, iɣaḍ-iyi mliḥ, mliḥ lḥal, xaṭer nniɣ-as, amek, d aqbayli i yettɣennin, mačči d aberrani. Lukan d win d aṛumi, i mu sxerbeɣ ahat, mais d aqbayli, mačči d wayeḍ, yerna s teqbaylit i yettɣenni. Yerna les chansons revendicatives, révolutionnaires i yettɣenni, mačči d awal kan. Umbeɛd, nnan-iyi-d, bon, qqim tranquille, ruḥ ad teffɣeḍ, ad m-t-id-nefk. Ugin i t-id-fken, dagi, j'insiste, ugin i t-id-fken. Uɣaleɣ ciṭuḥ à la salle, bac ad s-iniɣ i yelli, voilà, nniɣ-as, ur ttɣimiɣ ara aṭas, mais xedmeɣ-d une petite vidéo anda akken i yettkemmil yettɣenni. Bien sûr, ɛerqent-as, à un moment donné tuɣac, icbi Rebbi amek akken yugad mliḥ. Uɣaleɣ ffɣeɣ. D'après toi, il s'est rendu compte de l'erreur qu'il a fait, non, ya? Oui, oui, il s'est rendu compte. Franchement, bon, iɣaḍ-iyi, xaṭer ur bɣiɣ ara ayen n diri i gma neɣ weltma, jamais de la vie je voudrais quelque chose de mal. Walaɣ, akka qqaren tecfa-t-id tidi, bon, le public tebɛen-t-id, mi d-yenna one, two, three, aṭas i t-id-itebɛen daxel la salle-nni, pour le soutenir, bien sûr. Tin yeqqar-iyi-d ur xeddem ara la politique, mais atan yuder-d one, two, three, donc d netta i ixedmen la politique, mačči d nekkini. Lukan axir isusem, nekkini ad qqimeɣ, mi ɛyiɣ, xaṭer déjà xilla i beddeɣ s le drapeau-nni, lukan yeqqim, ben, c'est tout, ad tɛeddi taluft. Mais nfaq belli k-yugad mliḥ. Voilà, d'ailleurs, mi d-ffɣeɣ akkenni, dayen ḍaqeɣ, ur bɣiɣ ara ad as-sleɣ ar taggara, ffɣeɣ-d akkenni, tebɛen-iyi-d ar berra. Nniɣ-as, je vais prendre un bol d'air. Tebɛen-iyi-d ar berra. Nniɣ-asen, rret-iyi-d mon drapeau. Wwin-iyi-t-id ar berra, mais rran les barrières. C'est-à-dire, une fois ffɣeɣ, dayen ur keččmeɣ ara. Parce que j'avais mon drapeau, rran-iyi-t-id. Yani vraiment, barricadé. Alors que di tazwara ulac akk les barrières, yella yekkat ugeffur, donc sekcamen ɣiwel, ɣiwel. Et puis dinna, ben, xedmen les barrières, ɛussen les agents de sécurité, ad tɣileḍ d tadyant n le Bataclan, quoi. J'étais choquée. Ma nniɣ-ak j'étais choquée, j'étais choquée. Rabaḥ Asma, azul fell-ak. On n'est pas là bac ad nemyergam, neɣ, c'est juste, on va essayer de faire le constat, d'analyser un geste qui a suscité une polémique tameqqrant, taynat. Ma hedreɣ-d f le sujet, ar tura ur ẓriɣ ara amek ad s-nsa-s-kkaɣ. Ma hedreɣ-d f le sujet-agi, bɣiɣ ad s-d-kkeɣ ansa nniḍen. Bon, autant ad hedreɣ fell-as en tant qu'artiste. Donc, nekkini c'est un artiste, afennan-agi neɣ daɣen c'est un artiste. Mačči d ifennanen s tmendulin-nsen ara idafɛen fell-asent, ay aḥbib. C'est pas ton rôle wagi, il y a des institutions spécialisées i wayagi. Mačči s tmendult ara tdafɛeḍ f l'unité nationale. Soyons logiques. Tettɣenniḍ, tettɣenniḍ tuɣac, ɣenni akka iɛin Rebbi, c'est bien. Mais mi ara tili taluft d tameqqrant, mačči ifennanen umi ad d-ɣren ad sen-inin, ayaw ɣenniwet-aɣ-d one, two, three, bac ad nṣuvi l'Algérie. Il y a des institutions, llan lɛesker, llan leslaḥ, llan les avions, llan, wagi, c'est le rôle de l'État. Tura, on peut, ad nemsefham, on peut être d'accord avec ces lois, pas d'accord avec ces lois, elles sont excessives, elles sont autoritaires, elles sont dictatoriales, lhant, laqent, ur laqent ara dagi, laqent dagi, ur laqent ara, wagi, c'est un combat. Nniḍen, c'est un combat politique. Bdel la constitution, bdel aynat, iḍelli kan i ɣ-d-qqaren kenwi d aɛraben, mbeɛd bdel la constitution, qqaren-ak kenwi d imaziɣen. C'est un combat politique, y a pas de problème. Mais de là, l'artiste ad yeḥseb iman-is d netta qui est garant de l'unité nationale, c'est vraiment prétentieux, neɣ populiste, neɣ yiwen yeḥseb iman-is kter n wayen, afennan amecṭuḥ, layen, deg tlufa timeqqranin, layen ma isell akk s ifennanen-agi, akk akken nella, akk, mi ara d-awḍent tlufa timeqqranin, mačči d ifennanen-agi. Nekni, on essaie un peu d'animer la situation, nettak-d cwiṭ tiktiwin, nettak-d cwiṭ n tiktiwin i yimdanen, c'est des petits symboles, mada bina nessefraḥ lɣaci, quoi. Mais de là, jouer le rôle de la police politique, ay aḥbib, un artiste, asmi ara yuɣal yetturar le rôle de la police politique, ay la DRS a winat, ay qwa DRS n l'Algérie, yiwen ur s-yezmir akk. Mačči alma terniḍ tinni keččini. Mačči alma terniḍ keččini ad ɣ-d-temleḍ d acu ara nxemmem, neɣ d acu ara, yiwen d acu ad d-yini, neɣ acu d-yeqqar ara, neɣ d acu. C'est très déplacé, c'est très, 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 très déplacé pour moi, yeɛni. Nniɣ-d le principe de liberté, surtout yiwen ma yettɛici deg tmura, ad k-d-iniɣ kan ṣṣeḥ. Tura yiwen ma yettɛici ddaw tzemmurt deg tmurt n Leqbayel, ur ixelleḍ ara, ur yessin ara. À la rigueur, meskin, mmi-s n taddart, deg teɣzart, ur ixelleḍ ara. Mais lɛebd, quand même, lɛebd yettɛicin deg Fransa. Fransa, c'est le pays des Lumières, ay aḥbib. Tamurt n tafat, mačči trisiti. Mačči tafat n trisiti. Tinna d Los Angeles. Tamurt n tafatin, qqaren-as, syin i d-bdant les Lumières, ay aḥbib. La grande philosophie, les grands philosophes qui ont éclairé le monde. Ifelsafen imeqqranen, ifelsafiyen imeqqranen i d-yefkan tafat i ddunit. Din i d-lulen. Tagrawla n Fransa, nettat i d-yefkan tafat akk i ddunit akk, sya tura des États modernes, akkit s les lois, s unat, et cetera. Sin i d-lul, sin i d-beɛzeq, sin i d-ffeɣ. D tamurt n, ya leɛǧeb, d tamurt n Montesquieu, d tamurt n Jean-Jacques Rousseau, d tamurt n Voltaire. Mi ara yili yiwen dinna, normalement ad d-yagem cwiṭ. Ma ur d-yugim ara aṭas, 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 ad d-yagem cwiṭ. Quand même, ad yesseqsi, ad inadi, ad iseqsi imdanen amek i ttxemmimen medden, d acu d la liberté. Yiwen ilaq ma s-d-slen lɣaci, après un certain âge, ad inadi, ad isi ad yefhem tiɣawsiwin, ad isi ad yessefhem cwiya acu ad d-yini, d acu d-iqqar ara, acu ara yexdem, d acu ur ixeddem ara. Ad druseɣ, ɛni nniɣ-ak-d druseɣ akk tura, akk le service de sécurité-agi i yettɛassan akk ddunit akkagi, drus alma terniḍ-d, almi yerna d ufennan tin-is. Uknad, quand même, ma yella yiwen deg Fransa, normalement, ur ɛad inadi cwiya, ur ɛad yimɣur ciṭuḥ. Ad yimɣur, axaṭer temɣer mačči n l'âge. Ad yimɣur deg tiktiwin. C'est un petit avis personnel. Et tu n'as pas essayé de rentrer en contact avec Rabeḥ Asma pour s'expliquer amicalement, non, non. Pas du tout. Ah ouais. Ur ẓriɣ ara, est-ce que ṣṣeḥ yiwen inek yendem deg wayen ixdem, et puis atan en dépression. Bon, qqaren-iyi-d, Malika, est-ce que as-tsemḥeḍ? Acu as-semḥeɣ nekkini? Neɣ yi-d-ḍleb ssmaḥ i nekkini, ça sert à rien du tout. Mačči nekk i yumi ilaq ad isemmeḥ. Neɣ as-semḥeɣ nekkini. Mačči annect-agi, d tadyant, akka qqaren teɣleb, tugar ayagi, parce que acennay aqbayli yerfden tutlayt taqbaylit, akka qqaren inuḍeḥ yis, yeɛni ntebɛ-it, nedda yid-s, ass-agi, il doit demander pardon i Leqbayel. Ilaq ad iḍleb ssmaḥ i imeḥbas. Malheureusement, kecmen lḥebs ɣef teqbaylit. Ad iḍleb ssmaḥ i tyemmatin irun, imeṭṭawen qerḥen yerna mazal. Xaṭer mačči d tadyant isehlen. Netta yettɛici di lɣerba, yufa iman-is, yesɛa son public, tabaɛen-t, yerbeḥ, yerbeḥ, y a pas de problème. Mais ass-agi, bnadem ad ixemmem ɣef sin iberdan, mačči ɣef yiwen. Anwa i yejreḥ ass-agi? Yejreḥ tiyemmatin, yejreḥ imeḥbas, yejreḥ widak yerɣan i tmes-nni n Larebɛa n At Yiraten, yejreḥ wid yemmuten i 2001. Amek a gma ass-agi tettuḍ-ten, tettuḍ belli tru teqbaylit. Mebla ma nudder-d widak, les années 90 i ɣ-d-infan, acḥal i yemmuten. Ad iruḥ ṣṣbeḥ, tameddit ur d-ittuɣal ara. Anwi i ten-inɣan? Mačči d Leqbayel i ten-inɣan. D Lezzayer i ten-inɣan, d lḥukuma i ten-inɣan. Acu ɣ-yessawḍen ar umennuɣ n wass-agi? D annect-agi. Neksan, lukan am nekkini qqareɣ-as, lukan ufiɣ ula nekk ad ruḥeɣ ɣer tmurt-iw, cedhaɣ tamurt-iw anda i d-tturebbaɣ, cedhaɣ imawlan, cedhaɣ, xaṭer malheureusement suffɣen atan di la télé algérienne, hein, qui aime massacrer, qqaren-as semḥen deg-s imawlan. Semḥen deg-s imawlan. C'est pas des choses à dire. Fell-am kemmini. Nniɣ-iyi-d s la politique. Fell-am kemmini. Tesliḍ-as télévision algérienne, anda akka? Tesliḍ-as? Oui, oui, c'est une vidéo txedmen sur YouTube, une chaîne télé, je l'ai enregistrée d'ailleurs. Anda i s-nnan, c'est-à-dire, imawlan-is ǧǧan-tt, sellmen-tt, et puis nnan-d lehdur ur nemɛin ara, mais ils n'ont pas compris, ils n'ont pas compris notre combat. Mais là, bien sûr, dans la famille, c'est personnel, normalement. Llin ara am nekkini, ur bɣin ara ad yi-tebɛen am nekkini, soit, mais ttun belli que j'ai toute la Kabylie comme frères et sœurs. C'est toute la Kabylie. Ma akken nruḥ ɣer, justement, la déclaration de l'indépendance, amek i d-mmugren watmaten d tiyessetmatin, d lɛaǧayeb. Ah, truḥ le 14 décembre à Paris. Ah, bien sûr. Jusqu'au bout, jusqu'au bout, hein, mačči d awal kan. Ur d-neqqar ara acu nxeddem, voilà, ayen imu nezmer nxeddem-it, t-id-nesbanay ara. Oui, ruḥeɣ, j'ai été invitée, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, yani, vraiment, tanemmirt-nsen tameqqrant, parce que c'était grandiose. Icbi Rebbi teswiɛt-nni, moi j'aurais voulu, hein, lukan i d-yusa Rabeḥ Asma, lukan i t-id-ɛerḍen d inebgi, ad iḥḍer i l'événement am winna, ad isellem kra yellan. Ad isellem ama d idrimen, ama d ayla, ama d inat, ɣef le moment am winna, deg wayed ad tḥusseḍ iman-ik tesɛiḍ tamurt, tesɛiḍ izerfan di tmurt-ik, d la Kabylie, akka ar zdat nettmenni, yani, arrac-nneɣ, tiḥdayin, xaṭer llant tilawin ttekkint d, amek qqaren, le gouvernement, c'était grandiose, mačči d awal kan. Nru-ten, nru imeṭṭawen akka qqaren lferḥ. Nessaram tamurt ad tṣeggem, yernu nekkni s Leqbayel neqqar-d ur nesɛi ara aɛdawen. Mačči d Lezzayer i d aɛdawen-nneɣ. Non, d widak i ɣ-ikkaten i d aɛdawen. l'Algérie ass azekka, neɣ isem-is taqbaylit ad tawi son indépendance, ad nuɣal ar tmurt, ad nexdem akkid-sen, d atmaten i llan. Ur nferreq ara, nekk sɛiɣ, voilà, sɛiɣ imawlan di Lezzayer, di Alger, neɣ un peu partout, d atmaten i llan. Xas ur ẓrin ara belli d Leqbayel i llan, xas ur ẓrin ara amennuɣ-agi d acu yeswa, acu i yebɣa, jamais nili nekkni ur nesɛi ara la haine, au contraire. Rabeḥ Asma ur t-kriheɣ ara, au contraire, d gma-tneɣ. Est-ce que tɣilem ferḥeɣ mi ttwaliɣ qqaren-as, rran-t d ccab Rabaḥ nneɣ, waṭani, iḥemmel Tazzayrit, iḥemmel inat, mačči nwen. Rabeḥ Asma d aqbayli n yiḍelli, ad yeqqim d aqbayli uzekka. Nous n'avons pas de haine. Mais si lǧiha win k-semmeḥ-as. Mais c'est à lui de demander pardon à la Kabylie. Yerna ḍelbeɣ atmaten d tisetmatin ur t-ttaǧǧan ara. Atan ad iɣenni le 31 décembre di Paris. Ruḥet, ččaret-as la salle, beggnet belli ur tesɛim ara, amek qqaren, ur tuqam ara tanḥaft, au contraire. Ilaq ad neẓẓu lhem, akka xas iman nɛezzem, nteẓẓu lhem di lḥara. Ula ad neẓẓu lhem, nettwaɣ aṭas, ula ad nernu tilufa. Win icḍen, ilha usuref. Je suis certain, ur tuɣal akk ad d-yawet, akka tuccḍa-yaki. U daɣen bɣa ad ferṣeɣ tagnit ad tameɣ tɣawsa. Mačči kan i Yiqbayliyen, a Malika, i Yizzayriyen. Xaṭer nekkni daɣen, surtout wigad i yettidiren di Fransa, on est victime de jacobinisme, l'unité de pensée à tous les niveaux, de langue, de religion, de drapeau. Mačči d aɣbel, Canada daki, les Québécois, deg uxxam ḥaca le drapeau, neɣ les événements ḥaca le drapeau québécois, mačči d aɣbel. Les chanteurs, ma ttɣennin les drapeaux québécois, mačči drapeau canadien. Axaṭer daki, c'est des provinces, mkul province tesɛa le drapeau-ines. Ad teṭṭfeḍ un pays comme la Suisse, 26 cantons, c'est des leɛruc, les cantons d leɛruc, c'est des tribus. Chaque tribu, chaque canton, yesɛa un drapeau-ines. Ula qqar tura, aɣ-skecmen, atan ttmuquleɣ tura di Lezzayer, di tilivizyu n Lezzayer, ma k-id-teḍra la déclaration de l'indépendance de la Kabylie. Di Tizi Uzzu, di Bgayet, ad d-ssufuɣen arrac imecṭaḥ, imɣaren, timɣarin, yeɛni ur yufin ara aṭas n lɣaci, yeɛni, drapeau n Lezzayer, arrac imecṭaḥ msakit, d arrac n zzehwan, bɣan ad zhun. Amek ara teskecmeḍ politique deg wallaɣ-nsen, tsuffɣeḍ si lakul s drapeau algérien? Même pas le drapeau amaziɣ, ugin-t. C'est pour dire belli il y a pas de mal que chaque région en Algérie ad tesɛu un drapeau. Icawiyen ad sɛun un drapeau, la Kabylie ad tesɛu un drapeau, Imẓabiyen ad sɛun un drapeau, Itergiyen ad sɛun un drapeau, les Oranais ad sɛun un drapeau, les Constantinois ad sɛun un drapeau. Yeɛni, d d-iqqaren Lezzayer cibhu qara. C'est presque un continent. Ina. Eh ben, bien que cibhu qara, c'est un drapeau kan ad telḥu. Même pas le drapeau amaziɣ-nni, qui était jadis, il était partout, tnekremt, ulac-it yakk. Donc, d acu d tamuɣli-inem ɣef wannect-agi, Malik? Oui, nekkini, au contraire, bon, il faut pas, justement, ilaq ara ad d-xelqen leɛdawa gar-aneɣ. Voilà, aql-aɣ di tmurt taberranit, on les respecte, hein, aql-aɣ di Fransa, sɛan les lois, nettrespekti les lois-nsen, nettqadar-itent. Di tmurt n Lezzayer, kif kif, nquder les lois-nsen, di leɛmer i neffeɣ ubrid. Bien sûr, xas akkenni, mi d-skeflen tamsalt n tmaziɣt, wten Leqbayel, alors que d tamurt Imaziɣen. Il y a pas longtemps, yiwen ihḍer-d, yenna-yas belli Lezzayer mačči d tamaziɣt, wwin-t ar lḥebs. Donc, ur ẓrin ara anwa aḍar ɣef i bedden. D'un côté, kinin interdit le drapeau amaziɣ, d'un autre côté, win i d-yennan belli d lekdeb, l'Afrique du Nord mačči d tamaziɣt, wwin-t ar lḥebs. Donc, sderwcen-aɣ, ur nefhim ara acu bɣan. Adabu-agi amhersan n Lezzayer, wellah ma ẓriɣ acu yebɣa. Oui, nfaq belli yebɣa ad ɣ-ibḍu. Ihi nekk ad wen-d-iniɣ ay Izzayriyen, nḥemmel-iken. Ad nebnu tamurt n la Kabylie, parce que nebɣa ad tbedd, nebɣa ad teffeɣ d, akka qqaren, d tamurt icebḥen gar timura, yerna balak ahat ula d kenwi ad tɛandem, ad tebnum, akka qqaren, ma yella tusmem, ɛandet Leqbayel. Nesɛa agdud iḥrec, yeɣra, yefhem, discipliné, yetturebba. Xaṭer wigi, icba Rebbi adabu-agi amhersan, mačči nneɣ, mačči d Izzayriyen, mačči d Leqbayel, mačči, ulac, ur iban ara d acu-ten. Sersen-ten-id dinna, sxerben tamurt, sxerxren tamurt. Anwa ass-agi Lezayri i iɛicen mliḥ? Ulac, ḥaca wid yellan di ddewla-nsen ttekkin ar ɣur-sen. Donc, nekkini, je vous dis, yeɛni, Leqbayel, si j'ai un message à faire passer, ur ttserriḥet ara, akka qqaren, ur ttserriḥet ara i ṭṭbel deg waman. Au contraire, Aqbayli neɣ taqbaylit i d-yusan ad tecnu, ama di Fransa neɣ anda nniḍen, tebɛet-tt. D nekkni ad ten-isalin, mačči d wiyaḍ. Balak ahat lukan ad iɣni di Wehran neɣ di Ǧelfa neɣ je sais pas quoi, ulac wa t-itebɛen. Parce que ur ttafhamen ara tutlayt-nneɣ. Nekkni nfehhem-iten. Atan, ad d-tas Cabba Zahwaniya neɣ je sais pas quoi, nettruḥu, nettferriǧ, xaṭer nḥemmel le ccaɛbi, nḥemmel akken qqaren tutlayin nniḍen, nettferriǧ-itent akk, les Iṛumyen, nettferriǧ-iten, on est multiculturel di lecɣal-agi. Nekkni, on est très ouvert d'esprit, ntabaɛ-iten irkelli. Tandis que ma yili d aqbayli, malheureusement, am akken yettwaɛzel. Anwa ara yessalin aqbayli? D aqbayli. Ma ur t-nsuli ara nekkni, ulac wa t-yessalin. Mi ara yettwaweḍ akka am Rabeḥ-nneɣ, yettwaweḍ, ils veulent le récupérer. Ah, mi d ass-agi ifaqen sɛan quand même Rabeḥ Asma d Lezayri. Ihi Rabeḥ Asma nneɣ, yernu ur t-nettaǧǧa ara ad iɣli. Voilà mon message. Am netta am wiyaḍ. Am netta am wiyaḍ. Il a été victime d'une action que je n'ai pas préparée. Mais deg wul yeṣfan, nḥemmel-it, u mazal ad t-netbeɛ, u mazal ad s-nḥess i tuɣac-is. Au contraire, on est là avec lui. Il faut pas que Leqbayel, de toute façon, ẓriɣ aṭas n Leqbayel i yellan contre l'indépendance de la Kabylie, meqqar ur s-ttserriḥet ara. Il faut pas qu'il tombe, il faut pas, au contraire, voilà, nenna-d acu d-nenna, mais nekkini zeɛfeɣ, bien sûr, hein, regmeɣ-t-id malheureusement, je suis comme ça, c'est ma nature, mais je n'ai aucune haine. Je l'ai déjà dit, j'ai de la colère. Zeɛfeɣ. Mi ara tzeɛf tyemmat, tettergim arraw-is, kkes-d acu ur sen-d-qqar ara, tdeɛɛu-yasen même ddeɛwat, mais ul-is yeṣfa, tḥemmel-iten toujours. Nekki, c'est la même chose. Rabeḥ xas regmeɣ-t iḍelli, mais je le soutiens jusqu'au bout. Parce que d aqbayli, d gma, jamais ad t-nefk i uɛdaw ad t-imsex. Xas ulamma syan, ils aiment récupérer, ils aiment récupérer malheureusement. Il faut, ilaq ad d-naki, ilaq ad d-naki belli bɣan ad ɣ-bḍun. Ah, akka teqqareḍ deg wawal-ik, Dda Racid, wwḍen ula lakul timecṭaḥ msakit. Au lieu ad sen-sḥefḍen ad zhun, ad ferḥen, ad sen-xedmen, je sais pas, des matchs de foot, ad sen-qqaren ruḥ ad tdifilim di berra, am akken d lgirra i yellan. Ulac lgirra di la Kabylie, non. Lezzayer ass azekka ad tt-id-ikcem uɛdaw, d Leqbayel ad tt-iḥudden, mačči d wiyaḍ. Am akken tt-tḥudd les années 54, d tasawent ara tt-tḥudd ass azekka ma yella wacu yellan. Ur tt-nettaǧǧa ara ad teɣli. Nebɣa kan izerfan-nneɣ autant que pays kabyle, parce que nutni ur ɣ-d-fhimen ara, ur bɣin ara tutlayt-nneɣ, ur bɣin ara notre culture, ur bɣin ara notre tradition, ḍeggren kullec, bɣan ad ɣ-meḥḥun, hein, puisque i qqaren zéro kabyle, eh ben non. On fait partie de cette Algérie, de ce continent africain, ur tezmirem ara ad ɣ-temḥum. Amek ass azekka ad temḥum Imẓabiyen, ad temḥum Icawiyen, ad temḥum les Touaregs, et ainsi de suite. Non, c'est injuste. Ou bien ad qeblen ad nɛic lwaḥid, ad nsali tamurt akken iwata lḥal lwaḥid, sinon ad ɣ-ǧǧen tranquille, meqqar xerṣum nekkni. Ur neffiɣ ara ubrid. Ur neffiɣ ara ubrid. Akka, s tidet, arrac-nneɣ, dderya-nneɣ, ayen i nebɣa, ad nebɣa, mačči ad ten-id-ssufuɣen, ad sen-xedmen les manipulations s le drapeau algérien, neɣ ad ten-sɣarayen Lqur'an, imeslayen weɛrit ad ten-ifhem umdan. Acu nebɣa? Nebɣa arrac imecṭaḥ-nneɣ, dderya-nneɣ, ad qqaren s teqbaylit, ad qqaren la musique, ad qqaren, ad zhun, ad uraren, d acu i bɣan Iqbayliyen, bɣan ad sɛun tuddsiwin-nsen, ay ḥarben ɣef tutlayt-nsen, dderya-nsen, d tgemmi-nsen, patrimoine-nsen, ar taggara. Waqila nekfa-t-id a Malika, tanemmirt-im aṭas, aṭas. Tanemmirt-ik tameqqrant a Dda Racid. Merci infiniment. Ma d kenwi, d kennemti i d-iqqimen yid-neɣ, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.